Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, no walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maki. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Facundo Cabral nisqata, imarayku kay suscriptora Laura mañarimun kay takiy runata, chayman hina uyarikusun huk takiy kay takiy runamanta. Hinallatataq ñawripusaykichis huk yachayta tarini kay takiy runamanta kay raphi es wikipedia.org nisqapi. Chayta ñawripusaykichis astawan ñawpaqman. Hinallatataq apachiy munani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskita apachimuwanku paykuna kan. Francisco Aguilera, José Tejas, Daniel Velázquez, Mariano Capurro, Ricardo Vega, Laura Romero. Allin chamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariman qhawarinankuta kay chika videos karishan kay kanalpi tukuy laya generospi kikillantataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyariy qhawariy munanku chayman nuqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Facundo Cabral a petición de la suscriptora Laura. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía que he encontrado en la página es wikipedia.org. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Francisco Aguilera, José Tejos, Daniel Velázquez, Mariano Capurro, Ricardo Vega, Lauro Romero. Laura Romero, perdón. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les sugiero que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, vamos a leer un poquito de su biografía de Facundo Cabral. Dice Rodolfo Enrique Cabral Camiñas, La Plata, 22 de mayo de 1937, Ciudad de Guatemala, 9 de julio del 2011. Mejor conocido por su nombre artístico Facundo Cabral. En sus inicios, Indio Gasparino, fue un cantautor, poeta, escritor y filósofo argentino. Ahí ven a él, que está aquí, su foto en blanco y negro. Su propuesta artística resulta difícil de encasillar, aunque compuso canciones y algunas de estas trascendieron a nivel hispanoamericano como No soy de aquí ni soy de allá. Su obra también consistía en contar historias con una estética que entremezclaba la crítica social, satírica, misticismo, cristianismo, anarquismo, optimismo, hedonicismo y libertad. En ella citaba constantemente a Jesús, Atahualpa Yupanqui, Krishnamurti, Borges, Whitman y Teresa de Calcuta, entre otros. Al momento de definir su trabajo, Cabral aseguraba que en vez de trovador o un cantor de historias, él representaba lo que en la Edad Media se conocía como juglar, artista ambulante que ofrecía su espectáculo, música, teatro, literatura o charlatanería o a cambio de dinero, ¿no? El título del vídeo es Facundo Cabral vuela bajo. En quechua sería Pisita Phaway. Eso es lo que vamos a escuchar y, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción les voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto al artista, la canción o todo lo que ustedes sientan con respecto a la canción. Me envíen mensajitos en la caja de comentarios, así vamos a interactuar. Qankunapi llaqta masis, ichapis riqsinkichis, ichapis mana kay takiy runata, chayman hina uyarispa, t'ukurispa qillqamuychis chaskista, chayman hina tukuy ñawirinqanku nuqapi, chayman hina qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawayta kay videota, ¿eh? No crezca mi niño, no crezca jamás. Los grandes al mundo le hacen mucho mal. El hombre ambiciona cada día pierde el camino por querer volar. Vuele bajo, porque abajo está la verdad. Uf, uf, ¿qué puedo decir yo de este artista? Es la primera vez que le escucho. Y la canción habla y dice, de la verdad, de todo lo que pasa. Quizás desde esa época pasaba lo que hoy en día es el gran problema de todo lo que está pasando en este mundo, se puede decir. Porque por eso a veces nosotros como madres a veces no queremos que crezcan nuestros niños, porque por los problemas que nosotros tenemos, por los sufrimientos que nosotros tenemos, por muchas cosas. Pero a nivel social, como dicen, no crezcas, es como decir, porque en cierta parte el hombre tenemos esa capacidad y esa curiosidad de querer explorar y ir mucho más, cada vez más, más. Tenemos algo y queremos más, y más, y más, y más, y más. La ambición, la codicia es lo que está destruyendo todo nuestro ecosistema, como se puede decir, y al mismo tiempo seguimos buscando más. Es por eso que dice, vuela abajo que está ahí la verdad. Es como decir término medio, nunca ni mucho ni poco, término medio. Por eso yo digo a la mayoría de la gente que no necesitamos tener muchas cosas, sí necesitamos tener un planeta donde podamos cohabitar y coexistir todos bien. Pero parece que no va a ser así, lamentablemente. Yo se los digo. Y este cantante parece que ya se lo sabía muy bien, a pesar que se hablaba de este problema hace muchos años, pero muy pocos le hicieron caso quizás, y hasta hoy en día, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa sumaq takimun sumaq yachayta apamun kay takiyninwan niman imarayku t'ukurinapaq. Chantapis noqa nini mana kay takiy runata noqa uyarirqanichu ni hayk'aq, recién kunan uyarisani. Chayman hina noqa nini imaynatachus takimun sut'illan nimusan. Imarayku ichapis noqanchis wawasninchista ama wiñaychu wawitay, wawallapi qhipakuy, imarayku qan wiñaqtiykiqa tukuy ima llakipi kanki, imarayku kasarakunki, tukuy ima ninchis, ¿sí? Kikillantataq kay pachapi tukuy kay runas imaynatachus wiñanku, chayman hina, llank'anku, astawan qullqi munanku, astawan, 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 sapa kuti astawan, astawan, astawan munaspaqa kay hallp'anchistapis unquchinkuña. Ni chay yachaspapis qhipakunkuchu, astawan munanku. Chayraykus noqa nini, ichapis runa mana t'ukusanchu qullqirayku, qullqilla munanku tukuy ima, qullqirayku wañuchikusanku. Mana t'ukusankuchu kay pachamamanchis wañusanña. Ichapis kay runa masinchis yacharqaña, hina chayraykus takimun. Ichas mana ni pi uyarinchu kunankama? Kunan uyarinallapuni. Esto es algo que los hombres no aprenden jamás. Por correr el hombre no puede pensar que ni él mismo sabe para dónde va. Siga siendo niño y en paz dormirá, sin guerras ni máquinas de calcular. Vuele bajo, porque abajo está la verdad. Es lo que pasa, ¿no? Hoy en día, si se dan cuenta, la mayoría de los países están invirtiendo en máquinas, como él dijo, ¿no? De destrucción. Y no están utilizando esa economía, para buscar soluciones por lo que está pasando toda la sociedad a nivel mundial. Y por eso dice, quédate niño, para que duermas y no hagas máquinas de calcular. Máquinas de calcular es como decir, ¿no? Nuestro tiempo es limitado, pero al mismo tiempo calculamos mediante esto. Vemos qué más vamos a conseguir. Y al fin y al cabo, no sé si vamos a conseguir una vida eterna, porque quizás la mayoría que se vuelve loco por esto piensa que va a vivir eterno, no lo sé. No sé ustedes qué piensan, pues este mundo está loco para mí, para mí. Otros buscando solución, otros no. Ay, no, no sé qué decir, la verdad, porque me pone muy triste y muy melancólica esta canción. Me hace pensar muchas cosas y que quizás puedo decir y no quiero que me... No, ni ni llaqta kay imaynatachus nin, imapaq chay hina llank'ankichis hatun kaspa, chay armamentos ruwankichis wañuchinapaq runasta, chay ipaqchu munankichis nin, imarayku chayta ruwankichis. Puñuychis, maymi huch'uy kaspa puñuychis, chaytaqa ma ruwankichischu. Ichapis hina kanman, cosacha kanman, mana ari. Wiñanchis, wiñaspaqa tukuy ima munanchis, kunan kay pachapi, kay wakin runamasinchis, chay chhika qullqi chaypi rantirsanku, bombas, tukuy imas ruwasanku, atipanakuyrayku. Manataq mask'asankuchu huk sumaq kawsayta kay pachapaq. Ancha llaki. Imata niyman qankuna uyarishankichis nisqanta. Kunan uyarinallapuni. Esto es algo que los hombres no aprenden jamás. Por algo parecido a esto, los tarahumaras de la Sierra Tarahumara de México dicen: nosotros no usamos armas porque si las armas fuesen necesarias, habríamos nacido con ellas. Por eso digo, qué sabios eran nuestros ancestros, ¿no? Qué sabios eran. Y algunas cosas que ellos hacían, hace tiempo vamos a volver a hacer si queremos tener un ecosistema saludable. Pero eso les hablaré en otro momento. No gané ni llaqta más. Imaynatachus kay amawtanchis unay paykuna sumaq t'ukuriq kanku, chaykunas sumaq chay llank'aykunas ruwaq kanku. Imarayku paykuna yachaq kanku imaynachus kawsakuna kaq kay hallp'awan. Ichapis nuqanchis kutirinanchis tiyan imaynatachus runa masinchis unay kawsakuq kanku, kikin kawsarinapaq, ma yachanchischu. Chayta parlarisaq huk canalpi, kaykunan qhawarinallapuni. Dios quiera que el hombre pudiera volver a ser niño un día para comprender que está equivocado si piensa encontrar con una chequera la felicidad. No digo nada, ya se lo está diciendo todo. Ni ma ni imanchu, tukuy ima sut'illa nimusan kay taki runa, astawan yachayniyuq, Porque abajo está la verdad. Cuando dice vuela abajo también lo puedo entender, que mire abajo a la mayoría de la gente cómo está viviendo. Esa es la verdad, ¿no? Que muchos no quieren ver, que muchos por lo hecho que tienen esto quieren subir y subir más. Yo no sé hasta dónde van a subir. Sí, como él dice, si hablamos por tema de religión, puede ser como la Torre de Babel, que todos querían subir hasta tocar el cielo. ¿Y qué hizo Dios? Ya saben qué hizo. Quizás es una leyenda, quizás es una historia, quizás es un hecho real, no lo sé, pero nos da a pensar muchas cosas, eso sí. No gané ni llaqta más. Kay runas munaspa astawan qullqita tukuy ima nini, ma qhawankuchu urata. Urapi kashanchis tukuy runas, imarayku tukuy runas mana qullqayuq, mana wasiyuq, mana mikhunayuq, mana chayta qhawarinkuchu paykuna imarayku patallata patallata qhawaymunanku qullqinrayku. Ichapis nini kay unay karqa kay hatun saqa Bibliapi nimun kay Diospa wiraqochaq rimaynin niman. Imaynatachus Torre de Babel ni, uj runas taripay munarqanku Dios chayraykus chay hina wasita hina pirqarqanku, hasta pata. Chayman jina Dios nerqa, Kunan qankuna kay jinata juchachakunkichis, kunan yachankichis, chayraykus tukuy laya qallusta kay pachapi qorqa yachanankupaj. Ichapis kikin kanman, ma yachanichu. Imarayku nini chayta? Kay takiy runa parlamun kay imaynatachus Dios wiraqochaj rimayninta nini, chayraykus nini chayta. Kunan uyarina. Esto es algo que los hombres no aprenden jamás. Vamos todos, ¿eh? Vuele bajo porque abajo está la verdad. Bello. Esto es algo que los hombres no aprenden jamás. Bienaventurados los pobres en espíritu, porque de ellos será el reino de los cielos. Que si se me permite, incluye la tierra. Aunque los hombres no aprenden jamás. ¡Qué ovación! Ahí está él. ¡Qué grande! Para mí es una lástima conocerlo a mi edad. Hubiese querido conocer más joven a este artista, pero bueno, no es tarde. Coincido con muchas cosas de lo que él dice. Ustedes saben muy bien que es así. Uf, me dejó pensando, me dejó triste también. Ustedes, cuando una canción me toca, una canción me hace pensar, ya mis ojitos se quieren limpiar de adentro para afuera. Simplemente espero que ustedes también pongan un poquito de atención a lo que dice este artista. Uf, la verdad, me duele. Me duele la gran verdad que dice. ¿Qué puedo decir? Nada más. Noqa nini llajta más ñapis kay imaynatachus takimun kay takiy runa sonqoyman chaymanta chayraykus t'ukuchiwan, ashkhata t'ukuchiwan. Imarayku sut'illan nimun, ma llullakunchu, imaraykuchus tukuy runas hina kanchis. Anchata munanchis tukuy imata, chayman hina chinkakusanchis, ñanninchis chinkachisanchis. Uyariychis. Noqa t'ukusqay pay t'ukusqaywan uj kanman imarayku. Qankuna yachankichis, uyarinkichis, sapa kuti imatachus parlamuni, imatachus munani. Ichapis qankuna ma hinatachus munankichis, ma yachanichu. Kunan uyariychis, Chayman hina saqes kay link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq. Fa canalninpis hina, ari canalninpis hina, chay canalnin saqes qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina ya uyarikusun astawan kay takiy runamanta. Gente, como siempre, no me acuerdo si es el canal de Facundo Cabral. Si es el canal de Facundo Cabral, ya saben, lo que tienen que hacer es ir, dar like, comentar, compartir, suscribirse y así vamos a seguir apoyando a este artista, aunque no esté aquí. Alguien de su, ¿cómo se puede?, de su familia estará presente en esta vida. Y si no, seguiremos escuchando sus canciones para aprender y sí, sirve de mucho. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.